Bang, segala raja muda lagi abang bawa-bawa. Kalau juragan Ruli nanyain Ranti mana raja muda, kan saya bingung bang jawabnya bang. Oh maaf kata nih bang, tadi saya niatnya mau izin sama abang. Terus? Kan? Ini raja muda udah kagak sabaran. Oh gitu. Ya, abang di belakang lagi sibuk. Iya. Ya udah raja muda udah buru-buru mau ke depan katanya mau keliling kampung, ya udah saya kejar nih. Oh gitu. Saya izin ke abang. Oh gitu, masalahnya bukan apa bang, sekarang lagi zaman penculikan bang. Kalau raja muda itu kan saya juga bingung bang. Iya, Bang. Kalau kata orang sono bilang bang, pisang apung, pisang barangan, mentega disegel bukan digiling. Main di kampung jangan sembarangan. Saya khawatir raja muda nanti ada yang nyulik. Oh gitu bang ya. Iya, nah itu ngomong-ngomong siapa itu yang pakai biru-biru? Oh, itu, Bang. Itu bang. Oh ini bang. Iya. Ini bang. Jadi singkat cerita nih bang. Apa ya, bang? Ini kita lagi tadi keliling berdua nih bang di kampung. Tiba-tiba ada itu gerombolan mau nyulik nih raja muda. Oh begitu. Ya untung nih bang kita dibantuin nih sama jawara. Tuh, jadi bang, kelapa muda di tengah rawa ada kelapa muda dilempar ke genteng. Oh gitu. Iya bang, jadi ini jawara nyari kerja, maka sengaja saya bawa kemari buat jadi genteng. Oh jadi ini mau jadi genteng? Iya bang. Ini masalahnya bukannya apa bang? Ini kan saya orang saya nggak kenal bang. Ini orang baru bang. Warna biru, warna bercahaya bang. Warna yang terang bukan glitter. Orang baru jangan mudah dipercaya bang. Sekarang lagi banyaknya zaman orang-orang pendusta. Bang, gitu bang. Iya bang. Nih ngomong-ngomong abang bertiga, kakimu bukan ya bang ya? Lah bukan bang. Bukan bang. Begitu. Maaf nih bang. Iya bang. Kalau seandainya kita ini bertiga jadi pendusta, nggak mungkin kita nolongin raja muda bang. Begitu. Jadi begini nih bang. Main di empang deket taman, mainnya lama dari kemarin. Maksud apa? Jiwa muka kita memang muka preman bang. Tapi jiwa kita bang, jiwa pesantren bang. Nah, tuh abang dengar sendiri kan? Oh begitu Ya, iya. bang. Jadi gua langsung tabang-tabangnya kayak preman bang ya. Ini bang lulusan pesantren bang katanya. Pesantren. Iya. Ya, jadi ini ceritanya ini orang-orang di sini abang bawa masuk kerja pengen nemuin juragan. Iya, kita pengen kalau bisa nih bang, temuin aja ke juragan Ruli langsung bang. Oh begitu. Iya. Yang namanya bang ketemu sama juragan Ruli bang, itu kagak sembarangan. Kan abang juga pada tahu juragan Ruli ini lagi kaya mendadak bang. Habis jual tanahnya di rumah. Oh gitu bang. Iya, kagak sembarangan bang buat ditemuin. Ada syaratnya bang. Pakai syarat bang. Pakai syarat. Oh bang, jadi kalau mau ketemu juragan Ruli pakai syarat bang. Ada syaratnya. Eh bang, burung elang, burung bango, ikan patin banyak uratnya. Kalau begitu yang abang mau, tolong sebutin apa syaratnya. Oh, jadi abang mau tahu apa syaratnya? Iya, Bang. Eh bang, makan tahu banyak uratnya, dibumbuin satu persatu. Kalau abang mau tahu apa syaratnya, nih tungguin dulu, saya punya jawara malam ini. Nah bang, coba bang. Oh begitu bang. Iya. Jadi saya kudu ngerubuhin palang pintu bang. Iya. Bang jangan kata palang pintu, palang kereta saya patahin. Maksud apa? Ya kalau abang maunya begitu, saya buktiin bang. Oh begitu, jadi abang mau buktiin. Iya. Oh kalau abang mau buktiin sih gampang bang, abang perlu buka jurus dulu, jadi nanti juga baru bisa lihat. Oh begitu, saya harus mesti buka jurus bang. Betul. Baik bang, saya buktiin bang. Tolong perhatiin nih bang. Cukup bang. Wah, cakep juga itu jurus. Nah, nih lu berdua bagaimana? Ngelihat itu orang badannya kayak begitu, apa lu sanggup ngegerumin? Ngerubin doang bang? Iya. Hah, bang, saya bilangin bang. Eh bang, naik kereta di waktu subuh kedengeran mesin bang, suaranya nyaring. Jangan kata cuma bikin rubuh, matiin orang bang saya sering. Gede juga omong. Bang, ini jawara bang bang. Jawara bang. Oh jadi abang duluan yang kudu saya hadepin bang. Jangan lawan gue dulu. Nih, lawan temen gue yang gue datengin dari Korea. Oh ini dari Korea. Impor punya. Oh ini jawara. Jawara. Kirain saya boy band bang. Bang ini bang yang kudu dihadepin dulu bang. Ada pindah bang. Bukannya begitu bang. Kenapa bang? Bang nak pergi ke rawa di waktu pagi. Bawa perempuan bang, bajunya nyentrik. Ya. Ini jawara badannya tinggi. Ya. Ini jagoan apa tiang listrik? Nah, coba itu. Impor bang, impor. Tong. Bang. Bintang seawan-awan, gue hitungin 1001. Berapa banyak lu punya jagoan? Gue hadepin satu persatu. Oh, jadi abang mau ngadepin? Iya, Bang. Bang, sekarang begini aja, Bang. Bang, biar kata saya kecil nih, Bang. Bang, burung perkutut, burung kutilang, Bang. Belinya jauh dari pasar Cibubur. Biar kata badan saya tinggal kentut sama tulang, Bang. Hari ini juga lu gue masukin ke dalam kubur, Bang. Tong. Beli burung di daerah Cibubur. Burung di bawah tolong taikin. Sebelum lu ngubur gua, lu duluan gua talkin. Weh, lu buktiin nih, Bang. Awas. Nah, jauh dah. Ini produk impor sama produk lokal nih. Iya, yang satu mati jamu muda, yang satu mati jamu ginseng. Juga tong main tong. Dari dulu, Bang, saya belajar. Golok lu gua ambil nih, Bang. Boleh juga mainan tong ya. Ambil nih, Bang. Ada apa-apa nih, Bang? Jawara Korea, Bang. Kecapean, Bang, habis landing tadi. Oh, begitu. Iya katanya. Iya, Bang. Bang, jangan gede hati dulu, Bang. Temen gua boleh lu jatuhin. Tapi sekarang lu lawan gua, Bang. Oh, jadi abang yang kedua nih yang saya kudu hadepin, Bang. Kalau lu sanggup. Bang, ini, Bang. Bang, saya bilangin, Bang, nyari ular, ular kadut, Bang, badannya kotor. Abang jadi jawara badannya gendut. Abang jagoan apa tukang koruptor? Punya ngomong barangan aja lo. Lah. Tong. Ke Cipaku beli sayur sawi. Dimakannya pakai teri jengki sama nasi. Gua malu jadi orang Betawi kalau nyari rezeki hasil korupsi. Oh, jadi abang sekarang kagak terima nih, Bang? Kagak terima, Bang, sekarang begini aja, Bang. Bang, saya pakai pangsi merah. Gua pakai pangsi biru. Oh, abang marah. Ayo kita beradu. Lah, jadi, Bang. Ayo. Bang. Bang. Oh, Bang, lihatin, Bang. Jawabannya, Bang. Lagi gawe, Bang, ada ulah kadut. Ikannya jangan diambil. Jawabannya kadut, Bang. Sama kayak diambil. Bang, golok gua mana, Bang? Lalu nyari golok? Iya. Tadi bawa kagak? Bawa. Waduh, coba lu lihat sono. Tong. Jalan belok menuju getek. Getek dulu baik yang bikin. Golok lo ada di ketek, sebentar lagi pala lu yang ketek. Buset. Bang, gua ambil golok. Gua ambil golok gua hari ini. Ambil. Dah. Gua ambil, Bang, golok gua, Bang. Punya lo, wajar lu ambil. Sial lah. Punya bapak lu gua pulangin. Ayo. Terakhir kalau ada, Bang. Apa? Bang, nanam cabai di pinggir sumur, tolong siramin biar merekah. Kalau nanti saya kagak ada umur, tolong kuburin saya, Bang, di kota Mekah. Bos. Lu sih nyusahin gede ongkos gue ya, Dek. Kejauhan, Bang, kuburinnya lagi tadi belum Sanggup, Bang. Bang, udah kelihatan ya, Bang. Belum lagi nih, Bang. Ada juga bang bawa-bawaan ya, Bang, nih. Biar kecil-kecil gini, Bang. Ibarat gua ada pentil aja. Ya, ini, Bang. Waduh, kita juga pengen ya, Bang. Ini juga pengen genteng katanya di mari, Bang. Nih, yang kecil buktiin. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tuh, lihat, Bang. Jangan lihat kecilnya, Bang. Kecil main golok, Bang. Makanya, Bang, kalau ada orang, Bang, dirawat jangan main layangan. Banyak kancil, makan jamu wele. Ini jawabannya, Bang, bukan sembarangan. Ada kecil, anunya gede. Apanya gede, Bang? Goloknya, Bang. Goloknya, kirain apanya gede. Otong udah capek. Pulang. Gato, ntar dicontek lo. Banyak ini. Jangan 2 jam. Jangan 2 jam ini. Bang, kecil-kecil juga tuh Bang. Bisa kalau timbang buat jagain kebun. Oh, keren. Ternyata emang hebat Bang, tapi abang jangan gede kepala dulu Bang. Iya, Bang. Saya punya jawara ini ada 2 Bang. Nih lihat jawara saya Bang. Nih ganteng-ganteng saya bawa Bang dari ujung pulau. Wah, agak kalah nih Bang, lihat Bang di jawara saya. Hati-hati, bini-bini orang jangan pada kesel udah jawara begini. Iya nih Bang, saya kasih tahu Bang. Makan getuk yang udah matang, bawa ke pasar pakai mobil barang. Enak Bang. Nih lihat jawara jantung memang kelihatan ganteng, tapi saya punya pacar habis dia 2 orang. Amat ya. Sian amat Bang. Jawara galau ya Bang. Malu-maluin aja. Lah Bang, pokoknya mah abang tenang-tenang aja. Kalau masalah wadon itu bukan urusan saya Bang. Oh, jadi urusan siapa? Urusan abang. Cuma kita juga. Jadi begini Bang. Bagaimana? Ke pasar naiknya mobil, bawa air yang udah mendidih. Maksud abang? Pacar sih boleh diambil, ya. Tapi hati saya kagak sedih. Belum dia kali. Ini baru jawara Bang. Sekarang begini. Jawara jangan cengeng. Ya baru jawara-jawara yang kayak begini Bang. Iya. Bapak-bapaknya suruh bawa kemari. Oh, mau dilawan? Kagak. Lawan. Oh, jadi lawan yang serubuen lagi. Iya Bang. Oh, begitu. Bang. Biar ini aneh yang ngadepin Bang. Oh, abang mau ngabit ya kan nanti? Aneh yang ngadepin Bang. Beresin Bang. Siap Bang. Bang, gua bilangin Bang, tong-tong alang-alang, alang-alang umpannya kuda. Artinya Bang? Mendingan abang-abang pada pulang sebelum bininya jadi janda. Buset, ente Bang omongan. Bang, tong alang-alang, anak kodok di pinggir kali. Artinya? Kalau abang sampai ke jengkang, ayah yang jadi ganti. Buset. Bang, taruh tubuh di dalam keranda, rame-rame kita anterin. Walaupun bini lu jadi janda, biar gua yang nafkahin. Buset, situ lagi aja larinya Bang. Ya emang, lu mau banget omongannya Bang. Bang, kalau kata orang tua mah Bang begini, kalau kita nikahin janda, dapat hidayahnya masuk surga. Oh begitu Bang. Iya. Bang, makan kue pancong sama kue gemblong di pasar Gambir sampai seloyang. Lu jangan banyak cincong, banyak omong. Ntar bibi lu bikin hilang. Buset. Bang, sekarang gua tanya, emang lu ini siapa? Lah, lu pakai nanya Bang. Lah siapa? Kudu gua bacain Bang. Lu bacain dah. Bang, lewat muara jalannya belok ke Cimanggis mau beli semur. Nih jawara baunya golok. Mang lu bolingis kayak kang gali sumur Bang. Buset Bang, ini golok Bang. Oh itu golok. Golok. Gua kata kali linggis buat nyabut paku Bang. Heh. Boleh juga lu. Percuma Bang, bertahun-tahun gua belajar Bang. Belajar main pukul? Ya main pukulan Bang. Gua kira lu belajar main prosodan. Buset, nggak belajar main prosodan Bang. Habis muka lu kayak guru TK. Sembarangan lu Bang. Masih punya lu? Ada Bang. Masih ada? Ada. Lu keluarin dah. Maksud lu Bang? Bang. Beli cilok di Pademangan, naik bagan sampai Cigok. Artinya Bang? Itu golok jangan cuma buat pajangan. Mending kasih bini juragan buat ngupasin jengkol. Bang, lu buktiin aja dah Bang, mainan golok gua ada Bang. Gua liatin. Oh lu liatin Bang? Iya. Bang, itu baru kembangnya. Mau lu apa lagi Bang? Lihat buahnya. Lu mau lihat buahnya Bang? Iya. Tangkapin buahnya Bang. Ya, boleh juga lu Bang. Memang kaget lu. Jangan jauh lu Bang. Ya Bang, lagi badan golok gua udah jatuh lu Bang. Buset dah Bang, gua jatuh bukan lantaran golok lu. Lantas? Karena gua tadi pagi belum makan. Lu belum makan Bang? Gua bilangin Bang, kalau lu mau nyari ikan jangan lupa bawa seokan. Artinya? Lu jadi belum ada makan? Belum. Minta sama lu punya juragan. Oh ada? Ada. Nasi? Kembang kelapa lu papak. Bang. Gua dah. Apaan? Lu tadi kata itu golok bukan linggis. Emang? Golok di sengkelang doang. Lu mau lihat? Gua mau lihat Bang. Bang, sian banyak utang, Bang. Sian banyak utang. Loh, Bang. Gimana? Gimana nih? Banyak utang malu-maluin aja. Jawara abang udah pada jatuh. Nih. Jawara bagus dong buat jadi centeng di mari. Saya akui, Bang. Ini yang namanya orang baru yang dia mau cari kerja, dia punya jurus emang hebat, Bang. Nah, kalau begitu temuin Bang langsung. Iya, sembarangan Bang juragan kita, Bang. Ini ada apa nih rame-rame? Waduh, juragan datang. Agak saya lagi istirahat ini, ganggu. Ada apa nih? Aduh, gini kan. Ini tadi ceritanya Raja Bulan lagi ini kan. Gitu, ya. Ada yang mau nyulik kan. Siapa yang menyulik? Orang sono kan karena dia dekat katanya juragan lagi kaya mendadak. Oh begitu, iya. Ya. Anak berubah. Oh gitu. Iya Bang. Siapa yang nyulik? Tiba-tiba Bang, ini ada yang ngebelain. Oh. Yang ngebelain jawara Bang. Nah, dia pengen melamar kerja di sini juragan. Yang mana orangnya? Itu lihat juragan orangnya yang pakai biru-biru. Oh, yang itu. Iya juragan. Bang, emang yang jaga jalan saya kali. Iya. Coba dah, maju atu aneh mau lihat. Lu maju atu mau dikasih bahas ya? Kagak, makasih. Bang, makan. Belum makan, Bang. Nah, Bang, bukan jurus, Bang. Oh, jadi abang juragan mau ngeliat jurus saya nih, Bang. Baik, Bang, saya buktiin, Bang, jurus saya nih, Bang. Aduh. Gede banget ini. Oh, nggak terima aja kan, centeng kan? Bentar dulu. Akrab. Kasihan aja udah main, kagak dapetnya. Gitu. Kita kecil, sini. Saya kan? Iya, sini. Ah. Ada apa kan? Ente megang golok aja kayak pajangan. Coba lihat ente punya mainan. Oh, jualan mau lihat saya punya mainan kan? Iya. Perhatiin kan? Ini juragan kita bukan juragan sembarangan nih. Jalan-jalan ke pengalihan, pulangnya mampir, makan pecel lele. Nih, kenalin saya punya juragan. Tampaknya ganteng kayak almarhum. Oh, kan? Oh, enggak. Bisa. Maksudnya kan? Nih, Tom, ini golok aing pengen juga, pengen itu. Ayo ngomong. Nih, kita lihat ya. Bebek, juragan. Gan. Gimana nih? Bego banget. Katanya bisa. Kagak malu lu kan? Gan, udah gan. Gan. Gini. Lagi. Gan, udah gan, terima aja gan. Jadi centeng gan. Kasihan nih Raja Muda nih gan. Oh gitu. Iya. Daripada juragan bikin malu kan. Terima aja kan. Kan. Jangan mau kan, buktiin dulu aja kan. Buktiin dulu. Iya. Pakai golok satu, ini pengen pakai golok dua. Oh, gitu, mau main pakai golok dua kan? Kemarin goloknya kan? Ngomong juragan ngomong apa sih? BBM aja, BBM. Jangan jadi BBM, jurusan apa sih? Bego kali. Gimana kan? Cukup. Oke, main golok emang cakep. Oh, jadi diterima nih saya kan? Entar dulu, gampang baru aja. Gimana ceritanya sih kan? Aneh pengen lihat ente. Bisa nggak lawan saya? Oh, juragan mau ngetes pukulan saya kan? Ya, kayak lawan saya ini lah, dasar pukul. Ah, jadi kan? Ah, coba nih, ayo. Lawan kan? Hati-hati kan? Wih, iya, ini dia nih, kok rame-rame ke pengadilan mainnya jatuh. Yang kita rame-rame, juragan mau diadu. Saya kena pukul. Gas. Emosi saya. Emosi. Lain semuanya kan? Mau terusin, Bang. Entar dulu. Oh, masalah. Tar dulu. Iya. Emosi saya. Udah lawan lagi. Bang. Bang, ini juragan punya onde kali ya? Entar dulu. Lagi kan? Sabar. Juragan kayak begini banget. Capek, iya. Nah, faktor umur kan? Cakep juga ah. Bang, tenang. Ntar saya siapin kuburan. Suwe banget lu. Bang, saya tahu nih Bang ya. Ke pengadilan makan soto bapak, pulangnya suruh ngiris bawang. Nih saya punya juragan emang hebat, karena dulu alumni Taman Lawang. Jangan dikeluarin isinya. Gimana Gan? Kita boleh diterima Gan? Bisa. Lu urus dah, urus pagi. Jadi ceritanya ini diterima nih Gan. Saya terima, urus saya, saya mau istirahat saya, capek saya. Jadi terima nih Gan. Begini dulu. Atur aja dah. Lah, gampang banget ya Bang. Gampang juragannya ya. Punya penyakit asma. Bisa kasih makan codot. Thank you.